Ngiyabingelela kwindaba zanamhlanje. Indaba zanamhlanje sikhetha ukuthi sikhulume ngazo ngolimi lwesintu. Kasifuni phela ukuthi njengoba siqeqeshwe ukubucayi kangaka sikhulume sisebenzisa ulimi lwesiNgisi ngoba phela lungafika mhlawumbe luthatheke ngenye indlela lapha enkundleni zokuxhumana. Ningasaphosisa amaseko. Indaba zanamhlanje sithanda ukuthi sikhuze kakhulu abantu bokufika baseNingizimu Afrika ukuthi kabayekele ukuthi mabefika kuleli lizwe bazihlaze baphinde bahlaze amazwe awo. Ngikhuluma ngalabo abantu abenza i-Operation Dudula. Niyabazi kakhulu bazaliwe khona eZimbabwe bakhula bekhonale. Few of them bazaliwe khona ngapha eNingizimu Afrika ngabazali babeyiphanda eSouth Africa. Engikhuluma ngayo namhlanje ayingivumelanga iParliament ukuthi ngidalule ibizo lakhe kodwa ngivumelile ukuthi ngicaphule kancane ku-video yakhe yendlala ayisebenzisile ezama ukuncenga uhulumeni waseNingizimu Afrika etucela nje imali engango-5 million. U-5 million lo uthi ngokudla kucaca bha ukuthi ushaye indlala. Ulimi lwakhe luqinile njengoba uluzwe lwami luqinile. Akakwazi nokusikhuluma ngendlela eyisizulu. Kuyabonakala ukuthi inzalo kaMzilikazi ekhulele khona le kwaMthakazi eZimbabwe kodwa izama ukuphanda ngendlela erong eSouth Africa. Ukuhlekisa kakhulu ukuthi nayo iNingizimu Afrika angazi mhlawumbe ayikuboni lokho or ukusetshenziswa komuntu wangaphandle ngoba phela uzifaka engcupheni umuntu oyenza kanjalo ngoba siyabazi nabanye ababili abesifazana ayivumanga futhi iParliament namhlanje ngibadalule ngamagama kodwa la ndiyabazi. Siyakhuza bakithi abantu abasuka la ekelani ukufika liphanda ngendlela erong. Ulimi lwakho liqinile luyazwakala. Ngicela ukucaphuna ivideo yakhe limuze umnumzana ulalela ulimi lendlala. Akafuna ukusebenza ufuna ukuthi uhulumeni waseNingizimu Afrika amnikeze u-5 million wempuphu uthi ngokudla kuphela. Mlalele lento ngeke isalungiseka ngcono laba bantu sivele sibagcine bahlale la ngaphakathi. Do you know what message you would be sending out there to the world? You know ukuthi what damage are you causing ngokusho leyo nonsense leyo uthi abantu abadocument behlale la ngaphakathi befike ngendlela engekho emthethweni. You are telling me ukuthi you want to be the president of the country but you are saying there is no hope in the border. I'm telling you ngunkosikhona wakondabandaba, give me 5 million. Give me 5 million and see ukuthi abantu bangangena la eSouth Africa. Give me 5 million, only 5 million for food only. I will take insizwa mina la sihambe siyohlala eborder for 3 months. Nobody is going to come into this country. No one will come to this country. Ngihleli lapha eborder mina. Umhola phumela obala umhola athi sesehlulekile atshele izwe because lento yokuthi bethi let's document these people and keep them in the country. It's because they are not even implying to these ones. Laba bancane abagundi inwele nani. These leaders are drug dealers. They are drug users. They are with these people abadayisa ama drugs. And they don't mean all these Mozambican and Zimbabwean. They mean the Nigerians who are their partners in their farms where they are cooking. Okunye futhi okusematheni siyabonga kakhulu unaleta phi ofikile lapha eZimbabwe noma nje wake wakhuluma amagama amabi ngabantu bokufika kusemncane futhi uyazisola njalo waxolisa kodwa uhlekise kakhulu phela abantu ngemva kokubona igundwane ubalekile kakhulu estageni wathi cha yena ubebona umuntu opha igazi uyalesaba kodwa nayo naleti umangalisa kakhulu ngoba phela amagundwane ase-Alexandria South Africa makhulu angawumongoyi ondliwe ngumuntu uthandalo lo mangoyi pho wasebalekela igundwane nyana lapha eZimbabwe. Avuna mahlana leti nansi nayo ivideo yakhe ukumbona ukuthi kwenzeka kanjani mbukeli. Sesiziphetha lezi ndaba siyaqhuquzela futhi siyakhuza sithi abantu bangaphandle yekelana ukusihlaza eNingizimu Afrika lokusihlaza sibanye siyi-Afrika asibambaneni singafuni ukudla ngendlela ezirong. Liyazihlaza lihlaza lelizwe laseZimbabwe. Ziyaphela lezi ndaba sizabuya nezinye futhi zisachisa zikhona zigcwele khona lapha ekhasini Super Carol TV. Seniyolala kahle. Babukeli izindaba bathi khona ngibekanga zonke. Ziyaqhubeka lezi ndaba.
abantu bangaphandle bayakhuzwa nkosi yami noma ethi uphumelele kanjani yekela ukuchoma ubhenefita kwakho eSouth Africa wena uvela ubona into kwenzakalani ngifuna ukuthi ngifakele lingongongo lilalele ukuthi uthini ingongongo ama-Nigeria bona kuthiwa abaphathi bama-drugs kodwa ngazokubeda bathi Zimbabwe ama-foreign and this and that okay kodwa umaZimbabwe nona ngabantu abamzilikazi abasuka ngaphi khona le umdabu wabo ngicela ulalela ingongongo le indaba njengoba besiziphelile sizogcina ngale ingongongo nalo sicaphunile ivideo yayo iPhalamende ayisigunyaza ukuthi sidalele igama lakhe kodwa yena uzombona buka 27 a.m. Up and grateful. Up and grateful. We don't go check our people, our small tenants them. You know, don't collect rent for all this place, South Africa.